de l'appontage et du catapultage. Face à nous, revenant à grande vitesse en croisement, le Papa du rappel. C'est des machines qui encore aujourd'hui pour certains travaux, comme l'attaque au sol par exemple, le bombardement, le colombier, sont des avions qui sont quasiment irremplaçables. En plus, ce sont des avions magnifiques, délicieux à piloter, évidemment, il n'y a pas de commande de électrique, ça c'est le pilote qui fait tout. Voici donc un super étendard envolé cross-sortie, la configuration à frontage. Et à la vitesse d'approche pour aller à Pantin.